chante la petite guerre, les braves enfants de la guerre, qui sur la plage ont bataillé pour sauver un château de sable et ses remparts infranchissables qu'une vague va balayer. J'en étais là à la bretelle, retranché dans la citadelle, de pied ferme nous attendions une cohorte sarrasine, partie de la côte voisine, à l'assaut de notre passion. À 100 pas de là sur la dune, en attendant que la fortune des armes sourit aux vainqueurs, languissant d'être courtisés, nous promise nos fiancés, préparer doucement leur cœur. Tout à coup l'homme à la sauvage déferla sur notre rivage, avec ses lances et ma voix, pour commettre force rapide et même enlever nos sabines, plus belle que les leurs, ma foi. La mêlée fut digne d'Homère et la défaite bien amère aux ennemis pourtant nombreux. Une petite à plate couture qui partit en déconfiture en déroutant sauver qui peut. Oui, cette horde de barbares que notre fureur désempare fit retraite avec ses vaisseaux, moins que rien de balle crevée, trois raquettes, quatre cerceaux. Après la victoire fameuse, en chantant l'air de sang rêveuse et de la Marseillaise au guet, on courut vers la récompense que le joli sexe dispense aux petits héros fatigués. Tandis que tout bas à l'oreille de nos Fanny, de nos Mireille, on racontait notre saga. Au doigt, on leur passait la bague, surgit une petite vague que personne ne remarqua. Au demeurant, ce n'était qu'une vague sans amplitude aucune, une vague lait égarée. Mais en atteignant au rivage, elle causa plus de ravages, de dégâts qu'un rat de marée. Expéditive la traîtresse, investit notre forteresse, la renversant, la détruisant. Adieu donjon, tours et courtines, que quatre gouttes anodines avaient effacé en passant. À quelque temps de là nous sommes, allés mener parmi les hommes d'autres baroudes plus décevants. Allés mener d'autres campagnes où les châteaux sont plus d'Espagne et de sable qu'auparavant. Quand je vois lutter sur la plage des soldats à la fleur de l'âge, je ne les décourage pas. Quoique je sache, ayant la guerre, livrer moi-même cette guerre, l'issue fatale du combat. Je sais que malgré leur défense, leur histoire est perdue d'avance, mais je les laisse batailler pour sauver un château de sable et ses remparts infranchissables.